strike bro, strike bro. Oke bro, oke strike bro. Alhamdulillah bro, strike bro. Oke bro, strike bro. Ini kita strike barakuda bro. Asik bro, mantap bro. Oke bro, selamat pagi, kita ketemu lagi. Semoga hari ini kita ada strike bro. Ini ditemani dengan ini pace ini bro. Semoga berkat ya. Tetap stay bro. Oke bro. Kenapa? Kali ada strike di BGT. Apakah itu? Pokoknya yang nangkap saja bro. Apa yang tangkap lurnya, wah kita strike nya itu. Play tag di bangku kalang. Ada strike bro, keluarkan bro ya. Strike bro, oke bro, oke strike bro. Alhamdulillah bro, strike bro, oke bro, strike bro. Ini kita strike barakuda bro, asik bro, mantul bro, strike barakuda bro. Alhamdulillah bro, kita strike barakuda bro, mantap bro, amis bro, strike barakuda bro. Tanya bro, alhamdulillah bro, strike bro. Strike barakuda bro. Aduh, ngamuk bro. Bro, nah ini bro, ini bro ya. Ikannya udah mau dikenal kamera ini bro. Nah ini bro, lumayan bro, barakuda. Oke bro, mantap, tetap dipantau bro ya. Oke bro, semoga ada strike lagi bro ya.
dapat cendro bro. Strike-nya di pinggir sekali bro. Ya dapat di pinggiran bro. Pas di pinggir baru dia sikat bro. Oke bro. Strike kedua ikan cendro bro. Strike kedua ikan cendro. Oke bro. Strike kedua ikan cendro bro. Ini bro, strike kedua ikan cendro. Oke bro. Oke bro, kita lagi istirahat makan siang bro. Jadi kita bakar ikan ini bro. Oke bro, kita lanjut lagi bro. Baru habis istirahat. Kita lanjut. Semoga ada strike. Hah? Siapa? Dari Memang Nana. Atau Tigomo. Strike bro, strike bro, strike bro. Oke bro, strike kerapu bro di pinggir bro, strike bro. Bro, kita strike kerapu bro. Size-nya lumayan ini bro, mantap. Akhirnya strike juga bro. Tadi nggak nyangka bro. Wah ini strike kerapu. Wah, ternyata kerapunya di ini tadi bro. Baik-baik kena. Batu-batu ini. Mantap. Pancing baru langsung habis.
tetap pantau bro ya. Jadi videonya hanya sampai di sini bro, karena kameranya sudah lowbat bro. Oke bro ya, tapi saya tetap lanjut mancing ini bro. Oke bro, sampai ketemu di hari-hari berikutnya bro.